tuahmi vialte hi result an um dih, a phi an um dih ti kha si. Vawlei cungah hin nizan ah ka chim cang, duhthimnak kan timi te khi ah cucu cu he cun aa pehtlai ngaingaimi a si. Nihin ni ah na hmaika ah ti le zu chia ṭi hna seh law nangmah nih ti kha kaa thim lai na ti cun ti cu nangmah ta a si. Siloin zu kha kaa thim lai na ti si ahcun zu cu nangmah ta a cang. Sual man kan timi kong ah hin kan ruah dingmi he aa pehtlaimi cu nizan i ka chimmi duhthimnak khan aa vun i pehtlai ngaingai cang. Nihin ni ah kan nunnak ah hin sualnak kan timi hi a phi a um peng i cu a phi cu zeidah a si tiah cun thihnak a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiak. Cu thihnak kan timi cu taksa thihnak ma si tiah cun a si lo. Thlarau thihnak a si. Thihnak kan timi phun hnih a um ti kha nan theih lengmang. A pakhatnak cu taksa thihnak a si. A pahnihnak cu thlarau thihnak a si. Ka fapa te hi ka cawnpiak tawnmi te um i atu Hakha kan umnak vawlei holh cun kan inn hei te ko sih, Pathian nih a kan hlanhmi kan umnak khi ma khi khi kan inn hmai ah khin khi vai kan rualmi te um, lung kan rualmi um, kan rualmi ah khan a vun sang deuh i ka nu nih ka fapa te a tla sual le ti phang i saṭil in khin a vun ka, saṭil in khin a ka. Mah saṭil cu thiar kan ti lai cu ti, thiar khan a kai. Mah te cu a caan caan ah a kai tawn, a kai tawn i zeitindah ka cawnpiak ti sun, Bawilung, ka fa cu Bawilung sa mu, Lai holh cun Bawilung ti zong kan ti, Bawi ti zong kan ti. Bawilung zo hi ka fa ma hi na kai ahcun a tang hi lungrualmi a hakmi a si caah na tlak sual ahcun zeitindah a cang kho ti khi na tuak ma ti khi ka hal tawn. Khi khua tuak seh ti khi ka duh, direct in matin na ti cu ti khi ka duh lo. A ka lehmi cu ka tlak ahcun ka lu a kuai kho a ka ti. Na lu kuai cu zeitindah na um lai ka ti. Ka thluak kha rawk kho ti kha si. Aw, na thluak zong a rawh khawh bantukin na a thih zong thih khawh a si. Na thluak a rawh ahcun zeidah a cang lai tiah cun ca na cawng kho ti lai lo. Thluak dam lo cu cawn khawh si ti lo, khuaruah khawh si ti lo. Na thluak a pial cang lai ca khan na dirhmun a ṭha ti lai lo. Mah ca cun mahi kai hi a ṭha ti ma na ruah, a ṭha lo ti dah na ruah ka ti. A nunu, a ṭha lo a ka ti. Cu hnu cu kai duh ti lo. Ma cucu fale cawnpiak ning cang phun khat a si. Tuah hlah, ti hlah ti hi Laimi pawl nih kan uar tuk. Hlah timi hi ngakchia sai kho ah a lut kho lo an ti. A tam deuh cu if you do this, you will get something ti kha si hau. Rawl na ei ahcun na dam lai, na ṭhawng lai ti khi cawnpiak phung a si. Kan nih cu rawl na ei le lo ma kan ṭhut la hi ti kha si colh cu. Ma kha kha ngakchia cawnpiak ning cang si lo. Laimi nih tampi kan theih hau. Hmaizarh lei ah ṭhatṭhat nain ma kha kha kong kha cu kan ti ṭhan te lai. Ma cucu ka cawnpiakmi te cu a thinlung ah aa chiah i ma cu kai cu a duh ti lo. Zeidah ka chim duh? Ma cu kainak i tla sual seh law a phi cu thih khawh a si. Lukuai khawh a si. Sualnak men kan timi hi a phi cu thihnak a si ti hi Baibal nih a kan cawnpiak. Vawlei ah ma cucu thimnak ah kan, kan hun pehtlaihter lai. Amah belte Baibal ah ka duh tukmi cu cu in cun a donghter ma ti cu a donghter lo cu, sihmanhsehlaw tiah a peh. Laimi kan sihmanhsehlaw ti le Baibal sihmanhsehlaw hi aa khat lo. Laimi cu cerku cu aw ṭha ngai ko, sihmanhsehlaw a umtuning a sinpi deuh lo ti khi kan phi si lengmang. Positive kan timi a pawng khi kan chim hmasa i negative timi khi a dong peng. Siama siang siang cu aw a vei ko nain tein, but timi a sihmanhsehlaw timi to to ngia le khi kan telhmi khi negative in a phi kan pek peng. Bible cu ti khan si lo, Bawipa vel cu sualnak men cu na thi lai ti khi si ko. Natein sihmanhsehlaw tiah a pehmi bia a hun rami cu Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si. Cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih ah aa pehtlaimi nunnak a si tiah a ti. Pathian nih a kan dawt tuknak cu duhthimnak a kan peknak sinak ah hin siseh, minung kan sinak ah hin cucu kan rak i thim tawnmi sining in a rak kalmi thil a um caah sualnak kan timi hi Adam sual le sual lo kong le kanmah tein kan sual le sual lo kong hi tampi an i el vawlei cungah. Natein mah kha kong kha i elnak ding kong chim ka tim lo. Kei mu tuten hi thazaang peknak deuh peng chim ka duh. Khi mi va ti thulh thelh zong kha ka lung a um lo hrimhrim in. Chim duhmi cu a pommi an um lai, a pom lomi um ko nan a fiangmi tu cu kei cu misual ka si ti kaa pom. Misual ka si ti hi ka pom caah keimah tein zungzal nunnak ka co khawh lo caah sualnak chung i aa ciahmi ka nunnak in ka luat khawhnak ding ahcun Bawipa laksawng ka co a hau i zungzal nunnak kha keimah ta a si ve nak ding ah Pathian khamhnak vel kha ka cohlan a hau ti hi ka pommi a si. Nihin ni ah cu ahcun duhthimnak ka timi te kha a biapi deuh in char ka duh. Nihin ni ah minung kan sinak sualmi kan sinak ah hin na duh ahcun khamhnak hi na co khawh i na duh ahcun na co na co lo khawh ti kha ni zan ah ka chim. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu cu sualnak men thihnak a si ko na tein Pathian laksawng in a donghter caah cu Pathian laksawng zungzal nunnak kha kanmah ta a si khawhnak te a lam a um. Zei in dah cucu kan co khawh lai ti seh cun kan duh thimnak in cu khamhnak cu kan i thim dingmi kha kanmah rian si cang. Nihin ni ah zu hi na duh ahcun naa thim khawh tuk. Ahohmanh nih zu ding hlah tiah na kaa hin in phit lai lo. Ma khi tiang tiang khi mi khi kan va i ti lo. Zu din lonak ding kan i cawnpiak len ah khan nangmah duh thimnak a si cang. Ahohmanh nih kaa pin atu hi a ngaingai lo cun an in rawt timi cu suai bi rawh khawra. Tu lure ah an in suai hna i diu khawra maw bu nanmah i duh thimnak an nan rak rami si ka hin. Mah cucu nun cu sualnak kong le zungzal nunnak kong ah kan van fianmi si. Nihin ni ah cu he pehtlai in Bible ka relmi te hi mithiang Paul kong a si. Hi siamanu nih a relmi Bible hi zei theng khi dah a chim awk um hnga tiah nan ti khawh men. Hi Bible ka relmi te hi a chim awk ngaingai a tlawm ngaingai mi a lo na tein a thuk tukmi Bible a si ti philh hna hlah usih. Bible ka rak relmi ah Filipi a sining ka chim ti lai lo, zarhpini ah ka chim dih cang. Khrih Jesuh sal timi bia te a hman. Zeidah tu zan ah a hlei tein char ka duh i tlangtar ka duh ti si ahcun Khrih sal timi te kha chim ka duhmi si. Khrih sal kong chim ka duh. Sal timi hi Greek nih dolos tiah a hman i cu sining i a umtuning te kha a kan cawnpiakmi te kha cucu a hmasa fianter kaa tim lai. Mithiang Paul nih Khrih Jesuh sal a ti tikah hin ee an ti sullam phunthum a ngei an ti. A phun khatnak cu zeidah a chim duhmi a si ti siah cun Jesuh kei cu Jesuh Khrih sal Paul ka si tiah ti a betmi cu Timote min te kha a telh rih kha cu ka hun chim ṭhan te a biapi bik in sal te kha lak ka duhmi a si. I hi ka vun chim hlan te pakhat te ka van philhmi cu hlan lio i ca an ri kuat ning cang le tuchan cakuat ning cang he aa khat lo an ti. Hlan lio hi Bible an rak ṭial lio chan i ca an ri kuat dan ah cun thu tiah atu chan tahchunhnak mu tu chan ahcun ca kan i kuat tikah toh kan ti kan duhmi mawngmawng si lo le saya pa so le tikhin saya mah tiah kan ṭial. Mah khakha tu chan kan caṭial ning cang a si. Natein hlanlio caṭial ningcang cu khatikhan si loin Khrih Jesuh sal a ti tikah a cunglei ah ṭhu timi pawl vei ah khan a piawngpian in rak um an ti kan an caṭial ning te khi Khrih Jesuh sal timi kha a ṭialtu tu kha rak langhter hmasa sin ti kha cu theihtlei ah ka chim bia i Khrih Jesuh sal ti a hman caah Paul nih zei ruang ah dah Khrih sal ka si timi te kha a langhternak phunthum te ka hun langhter lai. A pakhatnak cu sal nih a langhtermi cu ti Jesuh Khrih nih ka nunnak hi a ka cawk cang timi si an ti. Kei cu keimah tein kaa ngaih si loin a ka ngeitu cu Bawipa a si ti khi a langhtermi si an ti. Mah cucu ṭha tein kan ruat lai. Keimah hi keimah ta ka si lo i a ka ngeitu tuzan kan sakmi kha thisen chungin a ka tlanh i a ka daw biktu Khrih nih a ngeihmi minung ka si tinak si an ti. Korin chungah kan hmuhmi cu nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si tiah Baibal nih a kan hngalhter. Baibal hi kan rel taktak ahcun kanmah ta kan si lo zia hi kan i fian hau. Kanmah le kanmah zong hi kanmah ta ti phun hin i ruat hna hlah usih ti ka duh. Mi zeimaw nih bia kan chim tikah ka i, ka ta, keimah inn ti hi tam ngai cu. Vawlei bia a si caah makha chim phung a si ko. Keimah zong nih ka chim ve ko nain a caan ah cun khua ka ruah ah hin kan inn ti van chim ding hmanh nih ka thling a zat caan um cang. Zei ruangah Salm chungah a kan cawnpiakmi cu vawlei le a cung i ummi minung vialte kan si zongah a chung i ummi zeizong vialte hi Pathian ta si ti. Nihin ni ah nangmah hi keimah ta si ti i ruat hlah. Bawipa ta ka si ti i ruat hmanh. Keimah hi keimah ta ka si ti kaa ruah ding kha si loin Bawipa nih thisen sungin a ka tlenhmi si ti hi kaa fian a hau. Nihin ni aan tlenhtu Pathian nang nih aan ngaihnak tein na philh lo ding a biapi tuk khah. Kanmah ta phun in kan um i kanmah le kanmah zong hi duh paoh in vawlei ah hin kan tlong leng cu. Zei dirhmun i kan dir zong kan i thei lo. Zeitindah kan ṭhut dir ti zong kan i thei lo. Nihin ni ah a kan ngeitu taktak cu Bawipa a si ti hi hi sal nih a langhtermi a si. Mah cucu dawkaw mithiang Paul nih Khrih a cohlan hnu ah cun cu hlan cu Khrih hremtu si ka ti kha. Khrih a cohlan hnu ah cun keimah hi e cu hlan ah cun ka nun hi keimah duhpi in keimah ta ti phun in ka rak kalmi kha si ti loin Bawipa ta ka si cang ti hi fiang tuk in a hngalhnak Baibal a si. A pahnihnak ah sal kan timi nih zeidah a langhter ti si ahcun sal paohpaoh nih hin zeihmanh nawl ngeihnak an ngei lo ti te kha a langhter. Zei nawl ngeihnak hmanh an ngei lo. I zei nawl ngeihnak hmanh an ngei lo mi nawl ngeih kan ti tikah hika han cun khi ṭuan khawhnak tu kha chim duhmi si maw nawl ngeihnak khi kan tuah khawhmi kha a chim duhmi a si. I nawl ngeihnak a ngeitu taktak cu ka bawipa lawnglawng a si ti khi a vun i fiannak a si ti kha a si. I zei ruang ah dah sal hi an rak si tawn ti te khi Bible lio chan kong te van chim ka duh. Sal i a rak ummi minung hna hi an ti. Zei ruangah dah sal an rak can ti cun ram khat le ram khat an i tu an ti, an i ṭhua ke an i do, an i do i ram khat le ram khat an i doh tikah khan cu a sungmi ram kha a teimi minung hna nih khan sal ah an tlak hna. Teitu, a teitu minung nih khan a sungmi minung kha sal ah an lak hna ti kha cucu sal sinak te kan vun fian a hau. A pahnihnak ah cun zeidah a si ti cun inn ngei lomi pawl an um an ti cu mi Bible ṭial lio chan ah hin inn an rak ngei lo, an rak vak vai, an rak vak vai i cu pawl cu umnak an rak ngeih lo caah mi nih kha inn an ngeih lo ruangah khan mi nih khan an hun khi an an tlaihmi hna kan ti lai ma, cu bantukin umnak ngei lomi pawl rak tlaihmi pawl hi sal ah a caak a tangmi tampi an um an ti. Pathumnak cu leiba an rak ngeih tikah hin leiba a pe kho lomi tam tuk an um. Leiba ai ah leiba a cuai kuza leiba ai timi cu a cuai kusa khan sal in sal an rak tlaih tlaih hna. An fale pawl kha sal ah an rak tlaih hna i sal dirhmun an rak dirter hna pathumnak. Palinak cu sal a si ciami nu le pa nih ngeihmi hrinmi fale kha sal ah an cang ṭhan ti si. A dihlak in a tam deuh in ka hun hrilhfiah ṭhan te lai. Cucu sal an sinak te kha a hun langhtermi a si. Tuzan caan ah kan nun i check ṭhan hna usih. Kannih tah Khrih sal kan si ma ti hi ruah a hau. Hakha ah kan Khrihfa upa pakhat nih khan siama siang siang kai cu mu sal timi bia chim ka duh lo ti. Pastor nih thla nan cam tikah Bawipa na salpa ti hi ka cohlang lo a ka ti. Ya ka pa na cohlan lo ka ti. Ya rocotu kan si cang hnu cu sal kan si ti lo a ka ti. Ka lehmi cu ka pa na hmaan tuk. Bible ah hin sal kan timi le fa dirhmun kan timi te hi na thleidan thiam hau ee ti. Hika zawn ah Bible ah hin fa sinak roconak kan ngeih ko zong ah hin nun ṭhumhnak caah hi Bible sining he pehtlai in mithiang pawl hna nih sal ti a rak hman tikah hin ee Khrih tang i aa ṭhumhnak a nun kha cucu a chim duhmi a si caah Khrih sal ti zong hin a pelhnak um lo. Cun sal kan si ti lo, miluat kan si cang kan timi lei kan chim si ahcun roconak lei ah khin chim khawh ṭhaṭhiam a si. Tete kha ka hun chimh i aw a si tak ti tiah ka ti. Kha tuzan caan ah hi pahnih te kan van chim ta lai. Nihin ni ah nunnak ah khamhnak kan co ti hi kei cu a tlangpi cun a tam deuh cu Pathian bia zong kan ngai tuk hna caah Bawipa dawtnak kan co ko lai ti hi ka zumh ko. A co lomi nan um rih sual a si zongah na nun ah i thlehnak te rak ngei law Bawipa nih aan auhnak aw te ngaih ding kha zahan zongah kan chim dih. Mi tampi hi ka chim cang kha. A chimtu keimah nak hmanh in zumhnak ah a puitling deuhmi tampi nan um. Zumhnak ah a puitling ka ti tikah zumhnak ah keimah nak a ṭhawngmi zong tampi nan um. Minung hi a tang nan hei ṭhut mennak ah khin zumhnak na ngei lo tinak si lo cu. Laimi kan thawngṭha chimnak ah ka siahrem lo tukmi cu a hmai i a dirmi minung lawng a piangthar tuk bantuk biachim cu i ralrin a hau. Ya kan theih lomi minung keimah na an atin ceu hna tahchunhnak mu mah theng ka tinak si lo aa thang hna. Keimah na an Pathian rak duh deuh khawh tuk pei si cu. Kei nih duh paoh in ka rak duh paoh ti tikah daithlan in ka um lio ah Pathian hmai khup bil in thla rak cam khawh tuk si khah. Kei cu a tlangpi in Laimi hi thlarau ram ah khamhnak a co lomi zong cu kan um len rih ko lai na tein tuzan a rami hna i a tam deuh cu khamhnak nan co lai tiah kei cu ka pom cu cang in nan hrin ṭhan cang tiah ka pom. Thlarau ram i kung ṭhu ngahnak tu tampi chim kaa tim. Zei ruangah nan nun nih a langhtermi tam tuk ka hmuh cang. Keimah cu mi thei dihtu ka si lo nain nan umtu dan, nan biakinn rat dan le nan sining nih Bawipa nan duhnak a langhter tuk cang cu. Cutu cu aho nih kan theih dih khawhmi si lo, ka chim duhmi cu hika a rami minung hi a chimtu keimah nak zong in thlarau ah nan ṭhawng kho deuh ko ti hi ka langhter. Khamhnak kan co cang hnu i kan nun ram hi fak pin ka chim lai tutan ah. Khamhnak ka co a ti cangmi hna nun ah aa ṭhen kho lomi nun a dotdot in ka chim thluahmah lai. Minung kan nunnak hi tuak ve hmanh u. Vawlei kan nunnak hi ka tuak ka chim lengmang tawn cu. Vawlei le van kar ah a nungmi kan si lo. A vawlei cung bak a nungmi kan si tu hi. Thlarau ram kan si tik tu ah khin Mirang nih glorify body ah khi kan i thleng te lan ti. Glorify body timi cu thlarau pum ah kan i thleng te lai. Bawipa sin i kan i din tik cun thlarau pum ah kan thleng te lai. Makha kha nun kan phan rih lo cu. Taksa nun in kan um lio ah hin Malaysia vawlei cung ah kan um cu. Keimah hi Hakha vawlei cungah dawh ka um cu. Vawlei cungah a ummi minung nih hin vawlei kan ṭhutdirnak kong kan chim lo ahcun ho nih dah chim lai? Vancung i a zuang ding phun lawngte i biakinn chung i kan i cawnpiak ning thlarau ram kong a vancung lawngte um ding phun zong hin i cawnpiak dih ding si lo. Ka ti tikah taksa sinak rumro ka kal lai tinak si lo kha. Thiang Thlarau nih a ukmi hna nun kong dawk atu ten fakpi ka chim nik cu. Thlarau ka co cang a timi hna nun i an umtu ning cang ruah a hau. Nihin ni ah vawlei cung ṭheo ah ummi te kan si caah vawlei kan nun ram ah kan taksa pum in kan nun ding kong tu tan ah tampi chim kaa tim. Nihin ni ah khamhnak na co taktak ahcun ka co taktak ahcun ka nun ah aa chen kho lo ding cu kei cu keimah ta ka si ti lo i Bawipa ta ka si cang ti hi nan nun ah zeitik hmanh ah philh hlah. Kan nun ah philh lo a hau. A ka ngeitu Bawipa ta ka si caah sal nih aa tinh bikmi cu an ti a pahnih in von komh in ka chim dih cang lai. A Bawipa nawl ngaih lawnglawng kha aa tinhmi a si ti. A Bawipa duhnak tuah lawng kha aa tinhmi si cang. A taksa duhnak tuah aa tim ti lo. Minung hi kan taksa duhnak le kan thlarau nunnak hi aa pai cu wrestling aa tuah cu. Tahchunhnak an ka chim siah cun uico nak le uico rang khi mipa pakhat nih a ngaih an ti. Uico nak nih uico rang cu tei seh ti a duh ahcun nan fiang tuk ko cu. Zeidah a hau ti ahcun rawl pek a hau. Sa tampi pek a hau. Uico rang nih tei seh ti na duh ahcun uico rang kha sa tampi na pek hau. Na ṭhuatter hna tikah khan sa a ei deuhmi paohpaoh le rawl thaw a ei deuhmi ui nih a tei lai. Kan taksa ram kan timi hi a sang tuk ṭheo tawn. Kha pakhat te a karlak i pelh lo ding te ka van chim ta lai. Ya ani khi a pianthar ko ṭung a thin tawi pah timi khi pianthar lo ah kan chiah ṭheo hna a si lo ma kha. Pianthar ko ṭung zong ah taksa ram nih a teimi nun tam tuk a langmi kan um kan vawlei ah hin. Kan piangthar mak kong in ka chim si ahcun kan nih kan ngakchiat lio ahcun camipuai on khi hngak 40 a on si hngak 40. Atu tu cu B e C e A plus he um cang. Kan nih lio ah B 40 kha on na a si. Kung thu kan timi cu 80 cung so le 75 cung va si ko seh. Laimi hi keimah nih tah khawhnak ka ngei lo na tein Kan piangthar aa timi mi zeimaw hi kungṭhu hmu loin awng hmanh a ngahmi cu kan tampi. A cheukhat cu a awng rih lomi zong kan um kho men. Zohhmanh u, kungṭhu a ngahmi hmak ngeitu le a awng sasawhmi hmak ngeitu khi an sining aa khat bal lo. Tahchunhnak an ka chim si ahcun sibawi a ngahmi pawl khi maw sibawi lawng kha ka chim duhnak si lo tahchunhnak sibawi pawl khi khi an rak i zuam ve ruangah thaizing lei zong ah ka peh ṭhan te lai i an rak i zuam ve ruangah khin thlara khi an hmak a sang an hmak a san tikah cun sibawi an ngah tikah cun mi sawsawh he kan win ngui income aa khat ti lo sibawi pawl khi annih cu a cheukhat rangkun sibawi pawl hna cu atu Malaysia zong si ko le an hei rum khawh ning khi vawlei lei tangka lei in zei ruang ah kan nih awn sawsawh in kan awn lio pei kung thu tan lawng te rak luh cu minung hi thlarau ram ah hin taksa ram kan sinak taksa i kan umnak le thlarau ram kan sinak ah hin a awng sawsawh mi cu kan sining ah hin thlarau a kung thu ngah mi he co mi i khah khawh si lo cu. Makhakha tu kan thleidan thiam hau. Ya ni khi pastor tuan ni tlawmpal te cu thin tawi lengmang e a piang thar lo ti dawk nan chim colh cu. Kan chim colh cu a si lo. A pianthar a piangthar lomi pastor zong um khawh si ve ko mu cu ti ka ti tikah natein pianthar ko zongah zachiat tuk khawh si ve a cheukhat cu. Zei ruangah taksa ram nih uico nak nih khan uico rang kha a tei tuk caah si makhakha. Taksa rawl kan pek tuk tikah cun thlarau sinak a lang ti lo cu. Mi zeimaw tu cu a awn hrimhrim kan awng ve lo. Awn lo lalawh khi si ko. Awn lo lalawh ummi kan um ve ka van chim thluahmah la kha. Khamhnak kan co taktak ko ahcun nunnak kan timi kong hi ṭha tein kan ruat. Keimah i keimah ta ka si ti lo i a ka ngeitu Bawipa ta ka si ti fiang tuk in an hngalh cu. A nawl ngeihnak khi amah nih ngei lo sal pawl dirhmun khi an chim i ngaihchia te khi si sal kong he ka ngaihchia tuk sal pawl an sining te khi. I Bible chan lio sal pawl hi an ti an nih cu tazaih bantuk khi an rak khat hna i label label an cat Mirang holh cu label an cat hna i maka kha khoika an kalnak zongah sal an sinak te khi hohmanh nih an hngalh dih hna an ti cu. Zei ruangah a tazaih nih khan bia chim cang. Keimah cu sal ka si lo tiah a ti zongah khin a ṭazaih nih nangmah cu sal na si tinak kha langhter an ti. Khrihfa mi hna zumtu nun kan timi hi khamhnak kan co taktak ahcun khuazeika kan um hmanh ah kan ṭazaih nih a kan theih awk su. Ya zei ruang dah an kan theih khawh lo? Anih khi kan um ahcun hell ram a lo tiah ya an kan ti. I tuak hmanh u. Zei ruangah dah khamh a co ciami hna minung kan nunnak ah sualnak sal ah kan tan peng rih? Na tan peng rih ko cun khamh na fian lo ca si lai. Na fian ko zong kung thu na ngah lo si lai khah. Nihin ni ah sal pawl cu khuazei kan um zongah ani cu e mi sal a si ti dawh an rak hngalh hna cu hi Bible chan ah hi Bible hna hi a thuh khawh ning cu Paul nih aa fian tukmi cu Bawipa sal ka si caah khuazeika hmun ka umnak zongah Khrih sal ka sinak hi tette ṭha dirhmun ah ka dir lai ti dawk a chim duhnak si cu. Nihin ni ah cu nun cu kan i fian taktak hau. Sal pawl hi an ti nawl ngeihnak an ngei lo an ti. Nawl ngeihnak pakhat hmanh an ngei lo. Anih i a khi aa ruah bikmi cu Australia kal zong si kho lo. America kal zong si kho lo. Anih i a ruah bikmi cu ka bawipa zeitindah a lung ka ton lai ti sin ti cu. Sal i ka ngaihchiat ning cu Laitlang ah khua pakhat ah crusade kan tuah i zeitin dik si ma cu kong cu ka lung ah a chuak voi dang zong ka chim tuk bal lo. Pathian lamhruainak hi phundang a si kaw anmah le khua sining kaih kawh te khin Pathian nih lam a rak hruainak tete khi tampi rak um ve. I ma cu ahcun sal kong ka chim kha hika khuami sinah mi sal kong te hi ka rak chim bal i zeitindah ka chim ti cun Laimi kan dirhmun ah khin omati ka ti tikah khin santhang lei minung zong tampi nan um kho men i a simi cu a simi si ko ca khan nan thinlung zong si le maṭat nai bu ti Bible he a pehtlai bai Pathian bia ka chim tiah ka ruah ko ca khan mu hau ti hnawhnak um lo Laimi hi bawi phun le sal phun kan um cu. Kei ka phun hi taman ka si. Kei bawitlung ka si cu bawitlung nan um ma dik. Bawitlung, bawitlai, bawikhing mah pawl kha ka phun nan si. Rau. Phun. phun pawl si Zophei an tampi ti. Zophei Lautu zong a tlawmpal an um i Thlantlang peng zong cun um si. Phun khi zei ke cu phun kok zong ka za sai lo eh. Khenglawt eh, Zathang eh, Vanya kuihkuah pawl khi tam tuk um. Phun sang pawl hi nan tampi. Phun niam deuh zong kan um. Phun lai lak zong kan um. Vawlei cungah hin phun kan timi hi hrihhram, hrihhram timi cu mu i thoknak a miu a sah khi si caah mu okay miu yu a sah sinak si caah kan upat zong a hau kan dawt hna zong a hau ko cu ti ti tikah kan phun lawng kan dawt hna le tinak si lo mu midang vialte zong makha cu kan chim ṭhan de la thiang thlarau thei tlai cu bantuk i phun cu then a um a um i cu ahcun Laimi bawi phun tampi hlan lio hlan lio chan lun kheh tawn hni-pawng miasua ma cu lio ahcun bawi phun pawl nih sal an ri ngai hna an ti cu sal an ri ngai hna an ti ma cucu an sal pawl te cu zaangfak an sining hi pakhat ka chim pah ah khan ma cucu pakhat pa nih khan anmah kong a ka chimhmi he pehpar in mah kha ka van chim chihmi si. Sal pawl i zeitindah an rak tuah hna cu annih cu an rak thih tikah hin an ti thlan khi matikhin kutu in si lo an ti tikhin va hrolh si lo khin lung khi vawlei kua khi an khor dih ma kha thlan ah khan tikhin an va chiah hna an ti. Mah cucu a thimi a bawipa a thih tikah khin a salpa khi a nung pahring pin chin yan ne eri tu ye te khin ne tu mioh ching khan ya ra Mah khan sal cu amah khan an phum ve i zeidah an kenter cu fritten kalter ti cu ka ngaihchiat ni. Oh, darkhing, sorry, darkhing. Darkhing te kha an tumter an ti. Vawlei cu an me vawlei kha an khuh dih i mah cu ahcun mah mi pa a thimi tu cu an va thi cang cu mu. A nungmi salpa nih cun mah cu darkhing te cu a tum lengmang ti cu van tuak hmanh u ka ngaih a chiat ning hi minung cio cio. Darkhing te cu a tum lengmang ti vawlei tangin darkhing aw te kha a nungmi nih inn pawng hrawng nih cun a neihnak nih cun an theih an ti cheukhat cu lam hla tun cu an thei lo ti an tum a tum a tum i a thih a thaw cu ngah lo cu mu saupi ma ti a lung cu ngah lo tikah a hun thih tikah khin ma cu darkhing aw te cu a dai ve e an ti a daih tikah cun cu salpa cu a thi cang ti an rak hngalh an ti cu kha ngaihchiat in Mah cucu kong cu ka chimmi ka, ka peh chihmi te mu hi Bible cu phundang ka van pehmi te cu ka tuak lengmang i zeipi cu ka hngal lo nain hlanlio bawi phun a simi i an tufa an techin fapar pawl hi mi ngaingai an i chuah lo tu chan ah mi nek ṭhi a rak nun ning hi sal dirhmun i a rak dirmi techin fapar pawl hi mi lianngan an chuak dih. Ma cu hmanh ahcun thazaang kan i lak tuk ding si cang. Na pawngkam minung nek lo ding ti hi kong nih tam tuk a kan cawnpiak cu. Laimi tu tu chan tu cun mah tluk cu kan um ti lo nain vawlei ah hin na tuahmi vialte hi Bawipa nih a hngalh dih dakaw. Nangmah chan tiang lawng zong na dong lai lo. Na tuahmi vialte na techin fapa nih an zun te lai cu. Mah cucu nun cu kan i fian cikcek a haumi a si. Mah cu te cun an rak um i sal nih aa tinh bikmi hi kei cu rawl thawpi ka ei lai ti zong khi aa tinhmi si dih lo an ti. Ka bawipa lung hi zeitindah ka ton lai ti te khi dakaw a chun mang ngan bik si cu tu ye engmet a ci sung si cu a chun mang ngan bik aa tinh bikmi khi dollar tampi ngah zong si lo inn sak zong si lo a bawipa lungton bak a si cu. Nihin ni mithiang Paul nih kei cu Khrih sal ka si a ti tikah hin a chim duhmi cu kei cu midang lungtonnak nain Bawipa lungton ding tu ka si ti dok aupi mi si cu. Caan tampi ah zei ruang dah mi lungton rumro hi kan i tim? Thawngṭha kan chim zong a thlihran ning in kan chim eh. Hi cu thil ti kho deuh si, a duh ning te tete in si hei ti hrawng i duh ning te hei chim zong hi mi hi hi Satan hlen thawinak a si cu. Pathian bia kan timi cu a sining te kha um ve ko. Nihin ni ah kan thlarau ram kan kar hlannak ah hin minung mit mi mit zoh in kan kar hlan tawn lengmang mi nak in a biapi mi cu mati ka ti tikah mi kha zeihmanh rel lo ding ka ti nak si lo. Bawipa duhning bak kha kan duhnak ngan bik ah kan chiah hau. Zeidang vialte nain cucu number pakhatnak kan chiah peng hau ti kha cucu ka chim lengmang mi si hi. Cu bantuk nun ram cu mithiang Paul nih hin a rak i fiang tuk i kei cu Khrih sal ka si caah keimah duhning in a nung ding ka si ti lo a ti. Na nun ṭha tein i check hmanh nihin ni ah. Na taksa ram nih zei tuah dah a duh tawn kha. Zudin a duh tukmi pawl, na taksa ram nih zudin a duh tukmi kha a ngaingai lo ahcun zudin thengtheng hell tlaknak a si tiah ka ti duhnak si loin kan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si caah Pathian sunpar lianngannak ca hman ding a si ca tu ah khan cucu ka chim duhmi a si. Kan taksa kan pum hi Bawipa sunparnak caah kan hman a hau. A man in cawkmi na si ti hi philh hlah. Zei in dah cawkmi kan si cun Jesuh Khrih thisen sung a sunglawi bik in cawkmi kan si. Hallelujah. Cutluk a sunglawi in cawkmi na simi na nun soksam soksam cu a luai tong sa malo ne. Kan nun hi kan life kan bo ah hi a luai tong sa lo bu mo bu. Pathian nih a luai tong sa tuah ding in vawlei ah a kan nuntermi kan si lo. Sullam ngai tein nung dingmi kan si ti kan i fian a hau. Zarhpini ka chimmi ha pehpar tein ka van chim ta le minung hi mah le mah khi suicide a nunnak aa lami tampi an um caah mu. I vawlei cungah hin mi tampi hi an rum tuk taksa in an rum tuk ko na tein anmah le anmah an nunnak an i la cu. Zei ruang ah tiah cun Khrih sal an si lo caah a si. Anmah le anmah sal an si. Dollar sal an si. Inn sal an si. Minthannak sal an si tik khan an duh ning in an minthan lo tik ahcun vawlei ah an nung kho ti lo. Vawlei in atu Malaysia hin vei lo Hyundai Hyundai motor cu nan theih lai maw? Hyundai company a rak ngeitu a ngeitu ti nan chairman rak ṭuanmi Chung Mung Hun timi pa hoi hna hi a rak rum tuk ko na tein milian ngan tuk a si ko na tein dawkaw amah le mah nun a ri lak ve cu. Vawlei cungah hin mirum kip hi an nunnak hi a, a him nemmam lo. Khrih ngeitu kan si, Khrih hi a ka ngeitu si ti hngalh lo ahcun minthannak hna kha a ka ngeitu si ti a ruah ahcun tucun um khawh si. Jonathan Red timi pa hi min ke a min thang tukmi, tangka ngei tukmi a si. Natein cu tangka a ngei tukmi cu amah le amah bak a nunnak aa la ve ko cu kha. Vawlei cungah billionaire kan timi millionaire tampi hna hi an nunnak aa lami tam tuk an um. Zei ruang ah tiah cun an nun kha Khrih nih a sal hna lo caah a si cu. Tangka nih a sal hna, minthannak nih a sal hna, minthannak nih a sal hna timi cu nan fiang ma? Kan kan bawi bik ah khan minthannak kan chiah. Kan bawi bik ah khan tangka kan chiah. Kan bawi bik ah khan minung kan i chiah hna. Nihin ni ah kannih cu kan bawi bik i kan chiah bik ding cu Bawipa lawnglawng si kha. Bawipa Khrih cu Bawipa a si ti hi kan nun taktak tein kan aupi a hau. Bia hi mu a ngaingai lo cun Khrih hi Bawipa a si ti hna hi thlan minung nih cun an au sawsawhmi si lo cu. Khi phundang in van ruat hrim hlah mu, phundang in nan ruat lai lo. Ngakchia zei khi ngakchia cu a tih ngian timi khi Kawl holh cun sin chin ṭung ṭia khi fakpi in ngei rih lo. A ra lu ci ri si ma ba shi de ha. Ka le ri sura ma shi bu a ri ha sin chin ṭung ṭia. A hma a hmaan khuai cha nai to sai an ngei rih lo. Natin kan damdam kan van i tlaih bak in Bawipa nih thluachuah nan pe ko seh ti khi a bia cu aa dawh tuk nain kan forhmi hna in a rami zong si kho men. Khi sin chin ṭung ṭia ngaingai khin ma khi khi a ummi cu ngakchia nih khin cun a si lem lo cu mu. Nan van theihthiam la. Khrih hi Bawipa a si ti kannih Laimi cu mu hei chim ko siah cun biachim kan i foih tuk. Sakau luai luai pure tat de. A deih pe le namale, a deih pe le masin sa. Hallelujah chim hi keimah bak a hmangmi ka si hi nan ka theih hi. Ka nun tak tein ka chimmi si. Nan nun tak tein cun chim u kei ka cohlan tuk. Natein mi nih zoh dawhnak men an ka ti lai ti phun chim i tim hlah. Midang na an tam deuh ka chim kho ti zong i zuam hlah. Biaknak kan timi i zuam phun zong si lo cu. Na nun tak tein um ahcun na nun tak tein um cun na nun hmanh nih khin a ing kho lai lo ah na nun mitthli tla lai ah. Kan si khi atu hi cu a zei paoh khi nan i va fonh i maw khi bu kongpi ka chim duhnak si lo kei hi Tipil Khrihfabu Baptist pastor ka si. Baptist pawl cu an piangthar lo ti kha si peng ko. Cu hmanh ahcun a biapi in kanmah Ceuhphia Cawng Lungbiak an pi Hakha. Laimi kan i thoknak ti sula ka pelh lai lo. Khuasak ah ar i thok hmasa mu kan theih lo sual ah Laimi Khrihfabu aa thoknak cu khuasak si Tedim peng te ko si khi thuam hau te pawl aa thokmi thuam hang te pawl in maka khadi in khan lungbi an pi khi si. Lungbi an pi cu Laimi nih kan mit mu bak a kan ruahmi kan mit fang bak a kan ruahmi a si. HBC pawl an piang thar lo ti hi an kan ti peng. Zei khi kei cu fak tuk zong khi ka thin zong khi hung lem lo. Kei mi HBC bak ummi ka si cu mu. An piang thar lo ee, hallelujah zong an duh lo ee hei ti phun khi an chim pah tawn. Natein ma khi khi a ngai ngai lo cun kan rak hngalh lomi thil tampi um kho ve men cu. A piang thar lomi zong kan um kho men, kan nih khi thi puammi kan tam pah kho men. Kan thei dih hna lo mu. Kan siangbawipa kong ka chim ta lai, Reverend Dr. Johnson kong ka chim ta lai. Laimi nih kan siangbawi te kong hmanh dawh kan fian ti lo cu. Siangbawi te hi tluk rili ral in a rak rami America ram ṭha bikmi bak in zeihmanh a si lomi Hakha an rak rat te hna hi atu pi dawta te pawl khi um rih lo an ti khi. A rak hmawng tuk a hmawng timi cu ing le masi bu ba ma le masi te bu eri cheng ma ma cu lio ba an rak rat ah khin zeitindah si zei ruat hmanh u Pathian dawtnak taktak an co lo cun an ra kho nem mam lai lo. Ma cu bak i simi khi doko siangbawi te hna doko zei rel lo kan um cu Laimi nan mit hi au cang u kan mit hi au cang seh. Siangbawipa nih hin an chimmi cu keimah cu cu lio cun okay oh kan ngakchiat ti na a chuak zong kan rak chuak rih lo hi. Reverend Dr. Johnson kong an chim i atu kan bia an pi lung bia an pi a hmai lei khi aa pummi nih cun nan theih lai khi Bible um tu ning ba nia khi an tar mi um cu mu ma khi khi a ken ci an ti ma a cung ta khi an rak tuah lio hin a lungre rak thei tuk an ti siangbawipa hi. Amah nih khan engineer pawl kha tikhin America i engineer pawl kha a pehtlaih hna ti kha si. Mah cu ahcun mi kan pale tampi nih khan nu tu cu ni tal lo cu ti bantuk tuah tu khan cun amah kha kha aa rup le rup lo an un khun cia phit mala timi kha a lung a lungre thei tuk ti. Rup timi cu ar an un khun cia ti. Ka pelh ma dik. Hri cu an van tuah ciammam i one two three an van ti bak ah khin vup ti bak khin a kaih a ṭih cia bak khin aa kaih an ti. Cu lio ah cun kan siangbawipa nih hallelujah ti an ti cu. Baptist kan missionary hram a donghnak bik lungbia an piak an sak piaktu kan missionary pa nih hin hallelujah a ti an ti. Reverend Dr. Stephen Frekio kong nan theih Laimi nih cun kan pa tiah kan timi Falam ah inn a rak kaang an ti keimah nih cun ka relmi si an ka chimhmi si. Inn a rak kaang ruai ca a rak ṭialmi kha Pathian lei kong biaknak lei ca rak ṭialmi kha a kaang ti an thanh an ti amah kha kaa dang um rua. A ngaihchia tuk an ti. Ca ṭial kan timi a fawi bak lo cu. A ṭial lomi tu nih khin dok a phan kan thiam sawh i si cu. Laimi hna he ca hi ṭial cio sula ti ka duh eh. Prittat ṭuan hi a fawi tuk. Bawlung chuih tikah khin bawlung nan zoh bak ah khin Messi na an thiam deuhmi nan tam tuk. Ya baka khin chuih lo nan hei ti thul cu nang mana an alet in thiammi si kha. Ronaldo na a thiam deuhmi nan tampi kho men. Mbappe nak te hna khin nan thiam deuh kho men. Minung hi a zohtu hi an thiam tuk. Catial lomi nih cun catial a har an thei lai lo. Nihin ni ah kan Laimi lakah ho nih dah ca a tial ti zong hi hngalh a hau cu. Catial mi pawl khi an piang thar lo hei ti riangmang i ca zong tlap khat man tial bal ve lomi nih ka si bik ti chim cu kei ka ning a zah phun si. Ka ning a zah phun si ma kha kha kai. A ngaih cu rak chia tuk ven ti natin Bawipa nih a zaangfah ṭhan i a ca kha a kaang ṭhan lo ti a thawng an thenh an ti. Na ca kha a kaang rua tiah khan ruah i a kaang ṭhan lo ti an ti bakah hallelujah ti a rak ti an ti cu kha. Na nun tak tein hallelujah hi au ko Bawipa aa lawm lai. Hnek chom in au duh hlah. Ya Laimi pawl kan i titar tuk. Hallelujah kan damnak ti hi a ṭha tukmi hla a si nain kan damnak taktak hi hallelujah si lo Bawipa si amen. Bawipa Bawipa hi hallelujah nak in a tang a chiah phung si lo khah. Zei ruang dah hallelujah hna hi Bawipa cungah kan chiah ti ka ngaih a chia tuk kei cu. Hallelujah cu Bawipa min thangṭhat si ko seh ti ka si ko cu. Mah khakha a ṭha tukmi bia si ko Hebrew biafang hallel timi le luya aa fonhmi si ko. Cucu zei cacawngmi nih theih dih si ko. Zeihmanh ka piat ta na um lo. Natein hallelujah hi Pathian nain a cung um bal lo. Bia kan chim tikah hin ruah setset loin ṭawan ayah hin chim tuah hna hlah usih. Na ṭawan yah kha Bawipa nih a ti hmanh an piuh fawn lai lo. Mi nih zoh dawh ti phun in um len kha Laimi nih kan hrial awk ah a biapi taktak. Khrih cu Bawipa, Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah an rak chim lio ah hin hremnak tampi ing in dawk an rak chimmi su. Mah cu bia chim ahcun thih khawh rak si. Duh paoh in chim khawh si lo. An nun dihlak an dawk Khrih cu Bawipa si ti an rak aupi cu. Rom cozah nih hremnak a rak pek tuk hna i hlan lio zumtu hna le bang cu zeitluk in dah hremnak a rak pek hna. Lungkua chung te a thli tein an va i dup i Bawipa zanriah an hmang ṭi hna. Pathian bia an rak chim hna. An tingke ṭah te hin nga te an rak i tuan ti cu. Nga te hi isthas tiah Greek nih a hman i nga hi zei ruang dah a sullam an hman cun Opsaria te hna zong tampi um mu nain nga ṭha phun timi cu isthas tiah a hman. Nga kan timi nih a sawh duhmi cu zeidah a si ti cun nga kan timi cu ti loin a nun lo bantukin kannih zumtu taktak cu Khrih loin kan nung kho lo. Hallelujah. Pathian in na duh taktak ahcun Khrih loin na nung kho lai lo eh. Zu lo cun na nung kho lai eh. Kannih cu Khrih loin dawh kan nun khawh tuk tawn cu. Zu lo belte cu kan nung kho lo. Ai kei bak cu kuak zuk lo cun ka celh lo. Kuak zu pawl le bak hi i ralring u. Kuak hi sibawi te nih an kan cawnpiak ning ah a zu tu na an a dawptu nih zawtnak tam deuh kan i lak an ti. Laimi hi ṭhut dir dan kan thiam hau. Smoking area kuak zuknak area na zuk cun va zu. Na zuk lo cu mi hmai ah zu hlah. Fim pah zin pa an hau eh. Thlarau ram minung hi an fim tuk. Mi mit au an zoh. Mi biachim an hna an tun. Ṭha tein dawkaw mi biachim an hna an tun cu. Bia hi a bei baham lo, a sullam ngei lo, an chim lo. Hi bia ka chim ah zeidah a si ti ṭha tein an ruat. Nihin ni ah thlarau ram ah hi tluk crusade, Laimi tluk crusade tuahmi kan um lo, ka khu a va khar. Oh, a ṭha lo ka tinak si lo mu. Keimah zong cu crusade dok a rat cu. Laimi tluk crusade a ngaimi le nun nih a thleng lomi cu kanmah bak kan si. Milai upa papi zarh khat hna ṭhut lehluah hi a fawi te ma. A fawi lo taktak mi si cu. Kei cu mu ka zaang nan fak. A dirtu ca cun ese su kan i chok pah cu mu. A ṭhutu ca hi keng hna fak ngai cu. Hi tluk na rat ko ahcun na nun hi i fiang. Fian lo pin maw pin na kir lai ti ka phang tuk. Khrih hi Bawipa a si na ti tikah hin na nun tak tein chim. Bawipa aa lawm tuk lai khah. Cu bantuk na chim ahcun na nun uktu kha nangmah si awk si ve ti lo. Bawipa lawnglawng kha na nun uktu le ka nun uktu si awk si. Hallelujah. Bawipa nih a ukmi hna nun cu a thlum tuk ee, a thlum tuk ee. Pathian nih a ukmi hna nun cu a daidam tuk ee. Ma cu nun cu vawlei chaw le va nih a cawk khawh lomi nun kan ti lengmang mi si khah. Na tangka nih a cawk khawh lomi cu Bawipa nih ukmi nun si. Khrih ngeih kha si. Vawlei a ṭaih in na ngeih lo zongah fak tuk in buai hlah. Khrih ngeitu na si ahcun a tlingmi nun ngeitu na si cang kha. Bawipa kan ngeihnak ai ne kan thinlung a dam khawh ning hi mu. Keimah santlai lo te hna i Bawipa ka ngeih ca pei nan hmaika panh tein ka nih khawh ko cu. Cucu um hlah selaw nih zong ka nih khawh ve lai ma. Vawlei ah kan tonmi thil a tampi cio kan i khat lo cu. Kan tonmi chung zongah dawkaw dir khawhnak nun kan ngeih peng cu khah. Bawipa hi aan ngeitu taktak si ma. Na nun hi zei nih dah aan uk ti hi tu zan ah biapi tein naa ṭinpi lai. A karlak ah ka van tanh ta lai. Bawipa nun ngeitu taktak kan timi hi biafang pakhat te ka chim lai. Kaltak khawh nun an ngei an ti. Zakia kong ka chimmi lai ah a lar tuk i maka cu nan zoh tuk lai tiah ka ruah. Zakia nun ka duh tukmi tlawmpal te ka nolh ta lai. Zakia cu ei hmuarnak ah min a thangmi pa si ti ko si a Bible dihlak ka chim ti lai lo lai ah tampi chuak cangmi sa. Ka duh tukmi cu ei hmuarnak ah hin caan tampi a rak pe lai ti cu a fiang ko ti Bible thiam pawl nih an ṭialmi. Bible thiam pawl kan ti vai cheukhat nih maka kha Bible thiam ti ti khin phundang pi nan ruah sual lai. Bible umtuning an zoh ṭhan i hihi a sining si ti kha si mu. Bible rak ṭialtu pawl i an rak sinak an hlathlaimi kha Bible thiam pawl kan timi si maka kha pakhat nu nih comment aa thawh i ma cu cun Bible cu anmah nih an ṭial ko lo ti. A ṭial cak zat a ṭial chap cu hau. Ma caan dakaw Laimi cu chap hi kan duh tuk eh. Atu zong hi zoh u, a fiang mi lak hin kan chim kho lo. Tlawmpal lo a vaivuan mi tampi um khawh nan si. Maka ten lunglawm ten nan um ko mi kha phundang phun in chap phun kha nan uar tuk lai. Tu a ṭhan phun kha nan uar tuk lai. Maka cun nanmah tein i check te ko mu. Nanmah nawl si kei ka tlung cang le bye bye ka ti cang le tlawmpal. Zakia a nunnak hi kan zoh tikah hin eihmuarnak in a nunnak a rak hmangmi pa si. Eihmuarnak kong tampi ka chim te lo lai ah tampi um ca. Ka duh tukmi te Zakia kong ah hin zeidah a si ti siah cun a rak tuah tawnmi kha eihmuarnak a ṭha lomi kan ti lai cu. A ṭha lomi ningcang loin a rak ṭhutdirnak kha Khrih he an i ton taktak tikah cun a kaltak khawh dih cu. Kannih ya Khrih kan kan bawi kan ti kan kaltak khawh tawn lo timi ka khuaruahhar. Kaltak ka ti tikah nu le va kha i ṭhen dih tinak si lo nan theihthiam dih. Nun ah a kan ṭemṭawntu Satan lamhruainak lei kan rak kalmi vialte in dawkaw Khrih nun lei a kan kalmi kha chim duhmi su. Kan kaltak khawh lomi tam tuk. Kei cu mu ka zia te hi kan ti. Kei cu mu mi lungthiang ka si ba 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 tiah kan ti hna lai ka lungdam tuk ma ai ka lungthiang tuk i zeihmanh si lo ma kha keimah ka zia te si tiah mi cei lak in a timi kan tampi. Ya na kaltak khawh lo Khrih na ngaih hnu cun na kokek zia cu kaltak khawh ding si lo ma ka kokek zia cu kaltak khawh ding si lo ma Khrih a ngeitu hna taktak hi an nun ah uahnak zong um ti lo cu. Zei ruangah Khrih nun toidornak dawk an i lak cang cu. Kannih hi Laimi kan pianthar dan te cu tlawmpal te cu kan ruah deuh hau ka ti lengmang hi. Nizan zong ka chim ko kha. Kan pianthar deuh deuh ah dawkaw kan mit hi a kauh deuh deuh cu. Mi an ṭhat lonak a tam deuh deuh kan hmu. A ding lomi tu cu kan doh ding si ko ee. Baptist pawl nai hell ram ah an kan thlak thulh. UPC hna in nan kai thulh. CJC pawl hi nan a karlak ah nan um pah. CJAG pawl kha tlawmpal kha talei deuh oi ti hrawng in pakhat pa nih aa thawn ti si tak maw si tak lo dik capo zong si kho men mu. Hlan lio chan an ti cu Baptist pawl vai vanram an kai cu kei cu ka ṭum ṭhan lai tin ti. Ma cucu maw Pathian. AG ah khan Hakha AG ah khan cawnpiak ah ka kal. Pathian nih a ka zaangfah i bu bu tampi ah ka kal. Gospel le khi Catholic ti bantuk tu cu ka kal lo mu annih tu cu min au lo mi crusade zong lo cu ti Roman Catholic cu AG, CJC, UPC choi dih Mission Anna Baptist Church Calvary kal dih. Ka kal le AG kha AG a theih zon theih ko an nih chuak tu kha kha paw ngai cu cu bia cu lai ah khan an thlah mi kha a vei lo bia si. Hmai lei khan pastor ten ṭhu dih. An ṭhu dih aw AG cu nan tlo deuh i nanmah le type si ve ko cu mah le type nan tlo deuh pah i ti kha hei ti kha pakhat belte ka chim lai. Atu hnu Baptist pawl hell ram an tla lai tiah nan chim cu bom kan puah hna lak te hna. Mah kha bom puah kha a paw cem ah atu cu kaa thlang i rap rap in kan foih hna rap faih cu nan thei ma rap rap kha nihin ni hin zei ruang ah dah hi lungput te hna kan pian thar an kan thinlung a ram a san tuk. Kan pianthar paoh ah dawkaw mi kan rem ti lo cu Laimi cu uar kan tlai pah ve. Titanh te khin kan um i kanmah nih khan phundang te khin zeite dik khi kan tuah lengmang cang. Bu te bu pawl kha atu zong hi mu khi zeitin dik Laimi cu kan mak ve i bu zong hi a karh chin rih ko lai ka ti. Khei cu ka ngaih a chia tak cang. Ka timi hna cu Hakha bu bu mi believers te pawl ah ka kal cu mu. Kha bu kan ri ṭhen cangmi zeiti awk a ṭha ti bak lo. A ruang zong tampi um ti ka chim cang kha. A ruang phunphun ruang a si cang timi hi i theithiam cang hna usih. Laimi a tlawmte simi kanmah Thantlang lei holh cu barawh zat te simi hi hi hnu cu i ṭhen ti hna hlah usih ti hi ka aupi peng. Mi zeimaw bu cu ruak vuitu hmanh dawkaw nan ngeih lo cu ka ti ko. Minung hi zoh hmanh u, lungthiang tein ka chim si ahcun a phuaihsi ngan i um kan timi hi a phuaihsi ngan ruangah vanram kan kai lai ka tinak cu si loin i zohkhenhnak dawk a ṭhat tuk cu. Bu ah hin khamhnak a um ti hi ka chim bak lo hi mu. Nangmah pumpak le keimah pumpak Khrih he kan i tonnak tu hi kan khamhnak si ti fiang na usih. Minung kan si caah kan i funtom cangmi hin i ṭhen len hau ti lo eh. Ṭhen len nan i timh ahcun khi nan lungthin vaivuanh zong si ma kha. Minung hi di a riam lo phun minung kan um cu. Diriam lo phun thil kan tuahmi di aa riam lo phun khi kan um. Pakhat te zong ai kan ti, pastor te khi kan ti thulh hna, chairman kan ti thulh. Kan pawngkam khi kan ti thulh. Praise and worship a kan hruaimi zong kha kan hei ti thulh lai kha. Minung hi keimah pumpak tein ka ei khawhmi cu ka ei ding si ko. Kan ei khawh lo caan um ko le ka chimmi zong kha ei dih u ka tinak si lo. Naa lak khawhmi i lak. Naa lak khawhmi i lak ko. Kan pianthar dan hi fawi tuk in kan um sual maw ti te hi biahal kan kei ka duh pengmi a si. Hlan minung nih cun thih ri nun ri tein dakaw Bawipa cu Khrih cu Bawipa a si ti an rak chim cu. An nun he a tat ne yin bi rawh pure sakara. Nun he thap in chimmi bia si kha. Kannih cu fawi talak in Bawipa an thluachuah an pe ko seh tan hna hi yuya vayam kan rel hnga ka ti. Bawipa min zong hi kei cu ningcang lo tuk hman lengmang hi ma ti tikah i pahrung hlah mu Bawipa nih thluachuah nan pe ko seh ti hi aa dawh tukmi bia si ko nain ngakchia zei thei lo hna nih chim tuk te hna hi fial tuk rih ding an si lo cu zaangfak dawh an si cu an re kan theihter hna cu. Upa nih lunglawm tein nan kan timi ka cohlan mu ka cohlan lo ka tinak si lo. Khi a ṭawan a yah phun in makhakha ka chim lo ahcun ti phun zong khi a si lo. Nun tak tein chim ding khi a si ko. Makhakha nun te kha kan fian hau. Hlan minung nih cun Khrih cu Bawipa a si an rak ti tikah hin ka thih zongah ka ngamh ko tiin dawk an rak chim cu. Bawipa zanriah an rak hman hna hi atu chan holh kan chim sun Kawlram a paw tukmi nan theih ko kha min. Delilah timi khi nan theih ko kha mu. Nan fiang ma? Mirawitu cu Delilah DL nan fiang ko lo mei? Oh, mah bantuk phun kha lan lio chan nan rak tam tuk. A dihlak chim awk cu ṭha lo ci Kawlram ka tlung ṭhan le cu. Delilah cu Samson dok rawi cu ah Delilah nih Samson rawi cu rawitu hen tam tuk an ti ma cu lio chan ten a ri thok cang mi bia maka ideas cang kha Makhan mah ten Bawipa zanriah an hmang ko mi kha duh paoh in khi nu le pa an ṭhu dir ti khan an rak an rak report hna. Rom cozah a rak ṭhan tuk lio hi kum saupi a rak si. Rom cozah nih hin a pennak hmunhnak dingah cun amah a hnortu a ṭhihkhaihmi phuaihsi vialte cu a rak hrem dih hna cu. A rak thah hna cu. A rak hrem ning hna a fah khawh ning hi a mak. Mi zeimaw cu meitung ah khin fire stack ah khin an tar hna i an hna khi an sawh hna i zinan an toih hna i mei in dok an rak khangh hna cu. Mi zeimaw cu buri chungah an chiah hna i hrin an dawh hna i uico kha an dawhter i an hrun an hrun i thilak in an rak dawh hna. Macu bu ah cun macu bu ah cun an nunnak ah Bawipa cu ka khamhtu si ti an i fian ruangah an nun an ri i let lo. Nunnak pek bak in an rak chimmi bia a si ti te hi kan philh lo a haumi si. Kha Zakia a nunnak ah a kaltak khawh lo dingmi tiah kan ruahmi khi Bawipa he an i ton taktak ahcun a kaltak khawh cu. A ne tu cu a hmun tu cu ka chim lai lo mu nanmah he aa pehtlai pahmi hmun pawng khin Laitlang ah hei lungthiang tein mah kha an anmah zong ka timi hna si ko i khi zu zuar min um zun zuar i zarhpini zingka cu ni pum ngai tawn ko nain zarhpini zan lei paoh ah hin patung no pawl cu ma cuka hmun ah cun khat an ti. Tlangval pawl zong kha tampi an um i ka lung ṭha lo tuk i kei ṭheo cu ka siaherh tuk i fak nawn khin bia ka chim i pastor te nih siama kan chimh hna lo si lo ee an ngol kho ve lo an ti. Ti awk cu ṭha ve lo, kanmah nih le kan cawm ve ṭung hna lo. Kan va chimh lengmang hna i an duh lo an ti. Nikhat ah an hmuhmi tangka hi an kan chimh i a tam tuk an hmuh cang. Zu ding an tam tuk ruangah mu. An hmuhmi tangka a tam tuk i taksa lei cun motor hna kha tampi zong an va ngei ko. I kan chimh lengmang ve ko hna nain an zu zuarnak in an i let kho lo tiah an ti. Zei ruangah an i let khawh lo tiah keimah nih ka ruahmi cu tangka tam tuk rak hmuh lengmang mi kha hmuh ti lo ding a si ahcun an thlah siang ti lo, an kaltak kho ti lo. Mah cucu atu tiang hi an zuar ko tiah ka ruah, ka rat tiang kha cun zuar. Zakia nunnak kong hi ka chim tikah hin a fawi lomi nunnak a si ka ti. Ei hmuarnak i a hmuhmi tangka hi zeimawzat a tampi lai cu. Tuah ti hlah van ti ding ah khan a fawi lomi si. Nikhat a tahchunhnak ah rian nan ṭuan a 150 ngah pengmi khi a hmai thla deuh ah nikhat a 70 lawng ngah u law nan sivang cang lai. Nan ngah pengmi phaisa nan ngah lo tikah Zakia a nunnak hi tangka tampi a rak ngei vemi dirhmun in cu eihmuarnak rian ṭuan ti lo ding timi cu tangka hmuh ti lo ding a si caah a har tuk ding a si cu. Natein Jesuh Khrih he an i ton taktak tikah cun cu vialte cu a kaltak khawh dih ti kha kan fiang. Zei ruangah sifakmi ka hlenmi hna an um ahcun a let li zong ka cham hna lai ti kha Baibal ning anmah phung ning tein a chim i cucu i ngaihchihnak kaltak khawh nun a ngei ti kha fiang tuk in kan kan hngalhmi si. Nihin ni ah na nun thlun ah hin ṭhut peng ding hi Bawipa nih an duhpiak lo, a ka duhpiak lo. Minung hi tuanbia kan ngei cio kho men. Na tuanbia hi chim awk a ṭha lomi si kho men. Ka tuanbia hi chim awk a ṭha lomi si kho men. Cu vialte kan sualnak cu Jesuh Khrih thisen in a kan thianhpiak dih cang kha. Cu khamhmi kan si cang hnu hnu cu kan nun ah hin kan kaltak ding kha cu a biapi tuk cang. Baibal ah hin Bawipa ṭih timi te hi a tawi tein a fiantermi kan hngalh dih cang khah. Bawipa ṭih cu zeidah a si ti cun sual huat a si a ti. Pathian ṭih kan timi hi rak cawlcanghpi rak ti lo eh Baibal nih hin sual huat tu khi rak si eh. Sual huat ṭung lo i Bawipa dawtnak ti lenglei au mennak rak si lo eh. Sualnak na huat rih lo in na dawt tuk peng cu i tuak. Sual kan huat a hau. Laimi sining ah ka ngaihchiat ngaimi cu keimah hi a tlingmi ka si bak lo. Natein sual hi kan hua lo tuk rua tiah ka ruah cu kei cu. Pulpit ram i kan dir cuahmah lio dawkaw sualnak kan huat lo tuk cu. Pulpit ram kan dir cuahmah dawkaw tangka fir zeihmanh kan rel lo cu. Pulpit ram i kan dir cuahmah lio ah hin dawkaw ningcang loin ṭhut dir kan ṭih lo cu. I tuak hna usih mu cu. Zakia nih cu a nun thlun a kaltak khawh dih. Moses nunnak kong te pakhat te ka van telh ta lai. Moses hi a nunnak hi zoh hmanh u Bible ah khin va rel hmanh u. A biadawh lo pi a si nain mi thattu a si bal cu khah. Faro sin Faro siangpahrang sin fanu sin a um lio ah a miphun hawi le miphun dang mi an i ti lio dawkaw mi a rak thah bal cu. A miphun hawi pahnih an vun i el ya nanmah le nanmah cu nan i el ti tikah e zaha vai kan hnu i mi na thah bantuk in ma thah na kan tim ve tiah pakhat nih a ti ruangah Midian ram ah a zaam mi pa a si. Moses hi Pathian nih a rak auhter te ah hin e ti a rak ti colh ve lo ti cu zei ruangah a tuanbia nih a tlaih ve mi pa a si. A tuanbia hlun nih a nun ka hleng a phelh ve mi pa a si. A tuanbia hlun nih khan kal kho loin a rak tuahmi pa a si. Natein Moses nunnak nih a kan cawnpiakmi ka duh tukmi cu maka kha a kal kho lomi dirhmun in bia a rak leh hmasa ko natein a ruah ṭhan tikah a miphun luatnak ding caah keimah ka kal hau ti kha Pathian nih a fialmi ka tuah hau ti a ti caah a tuanbia mithattu sinak ah khan hrambunh si loin hmailei ruahchannak tu in kar hlangmi pa a si. Na tuanbia hlun ah maw i buah ceh lai cih? Na tuanbia hlun zong nih in tlai tuk ti hlah seh. A biapi mi cu nihin ni na kar hlannak a biapi khah. Pathian dawtnak kan co taktak ahcun tuanbia hlun nih a kan tlaih pek awk zong si ti lo. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo tiah hla kan sak lengmang khah. Kan philh khawh lomi sualnak zeitluk hmanh in ngei ko hmanh usih law kan sualnak na an ngan deuhmi cu Bawipa vel si khah. Cu Pathian vel cu nangmah ta a si ti na co ding le ka co ding tu a biapi. Tuanbia hlun nih na tan peng si ahcun minung lo pi ah chuah lai. Mi nihin ni ah mi tampi mi hmai nan chuah ngam lonak, kan chuah ngam lonak hi kan tuanbia hlun nih a kan tlaih tuk caah si cu. Zeitluk misual kan so vawlei cung a dingmi pakhat hmanh kan um lo. Zakia kha Jesuh Khrih an i ton lio ah mi tampi mit nin zoh i Jesuh Khrih hi dang ngai misual mi inn ah a tlung ko ee tiah mi nih an ti cu. Cu i Jesuh Khrih nih a timi kha nan hngalh dih kha kei cu miding mi ca ka ra lo misual mi hna khamh awkah ka ra tiah a ti. Nihin ni ah na sualnak ka sualnak ngan ko hmanh sehlaw horha bangin a thiantertu cu Jesuh Khrih thisen in a si kha. Cucaah na tuanbia hlun ah tang ti hlah. Na zusal sinak ah tang ti hlah. Ningcang lo na ṭhutdirnak le ka ṭhutdirnak an tang ti hna hlah usih. Bawipa bia kan chim si cun lungthiang tein chim hna usih. Pathian bia kan aupi ahcun i ruahchihmi um lo tein chim hna usih. Puan than phe nih aa thupmi nun hi dawk Bawipa nih zoh peng cu. Pathian nih a hngalh timi in kan chim ṭhan te le topic dang in nihin ni ah cu nun te cu kan fian ding a biapi taktak mi si. Cucaah na hnulei nun zoh in kar hlan lo ding a biapi a donghnak kan van funtom a si ahcun Mithiang Paul nih cun kei cu keimah ta ka si ti lo, Khrih ta ka si a ti. Laimi nih hin a karlak te mu donghnak lai te minute 5 hrawng te van i duh caah tluknak kong hi kan buai ngai. Laimi kan buainak tete hi cu zaangfak te kan si pa ah. A herh lomi tluk le tluk lo hna kan buai ah. Nan duh le va tlu ko, nan duh le va tlu hlah ti bak hi ka ngamh cang. An buai tuk nan duh le tlu, nan duh le tlu hlah ti bak hi ka ngamh. Ziah a tluk rumro hi nan kan i hmawtpi hnga? Kei cu tluk te hna i kei cu kaa hmawtpi mi si lo. Mithiang pawl pei a tlu cu an hei ti cu. Kawl i a tluk zong kha tuak pah ve nga duh. Mithiang pawl a tluk kan ruah cu kawl i a tluk ruah ve hau cu. Ma cu tluk ma cun a cal palar bok ta khup tluk le ti tluk khi an buai hui. Ah, buai lo ding a buai mi Laimi bak kan si. Kan min hi buai chin ti i phuah ding hi kan kan fawi te. A po hui sual la kha ai lai hin an siar tuk lak lo kai pa lo. Kan um tu dal nih ruat hna usih buai lo ding hi buai tu an hna hlah usih. Mithiang pawl tluk le Laimi tluk hi i tahchunh fawn hna hlah usih. Pathian phuannak kan timi hi a tlangpin Bible Bible thiam pawl kan ti te vawlei cung mi fim mi nih Bible an vun tuak tan te phun hin an chuah cu. Special revelation timi le general revelation um cu mah te hna kha kan thei ti lo mi tampi nih. Systematic theology a cawn dihmi a si bak kha. Bible cawn a herhnak cu kha pawl ah khan rak biapi tuk cang cu. A cawng lomi kha Thiang Thlarau nih umpi hna lo ka tinak si lo mu, a biapi bik hi Thiang Thlarau Pathian umpinak si. A pahnihnak ah Bible kan cawn kan kan chimmi cu Bible kan zoh pah ve hau cu kan theih dih lo zongah kan cawn kan zoh ve hau. Laimi nih tluknak kong hi Paul tluknak he kan i tahchunh i saya vei nih chim rua ka ti ka uar tukmi cu a min tu cu ka chim duh lo i ziah Laimi nih Paul tluknak he kan i tahchunh. Paul tham cu a tluk ah khan Damascus hauka ceu nih a kah i a tluk ah khan Khrih hremtu dirhmun in dawkaw Khrih zultu ṭha Khrih thawngṭha bia autu a nun aa thlen cu. Kannih cu kan tluk bak in kan zachiat a zuar. Mi zei maw a tam deuh cu kan si. Khuate ah a ṭueh chung ka ngeihmi tete a tam ial cang. Khua pakhat ah hin a khua cu ka chim lai lo maw nanmah peng can si lo. Naten nanmah peng zong han vai vuan pah ve tlawmpal cu khua an tuak pah lo pah ve cu cheukhat cu. Khua pakhat ah khan a tlu lengmang mi kha um. Chiat chairman nupi si an inn ah kan tlung. Kan ni pastor chiat chairman nupi kan tlung an inn ah kan tlung cu mu. An nu cu zia hi ṭha tuk mi ngan nawn pi si. A min a ṭha ṭhep mu u ti kha hei sak cu. A zia cu ṭhat tuk tikah cun mah kha kha ani cawnpiaknak khan kan ka vun cawnpiak hna i nan tlu bal ma ka ti kan tlu bal an ti. Oh nan tluk cu zeitin dah nan um ti anmah holh khi cu ka chim duh lo ka ti ahcun nan thei dih colh la cu mu anmah holh ti ahcun ka tlu ko na khi zei pipa khi ka lo ti khin ka si ko ka ti a cheukhat cu ti hna khin an kan nam an ti kha tluknak kong hi ka thei dih lo mu keimah nih tluk le tluk lo kha va buai tuk awk a si lo ka ti duhnak tu khi si thlarau nih ti tlumi zong um khawh ve si ko eh ma cu cu van i pum cang kai tluk dih lengmang cu zeitin dah Pathian bia cu nan i fian nan fian khe lai Tluk cang cu lung cu fim ti lo an cu. Zeitin cu Pathian bia cu nan i fian lai i nan hmawmrang nan holh ko lai cu ta. Nan duhmi hoi na nan chim lo hmanh kha ṭha tuk eh. Patung pawl nungak nan chim lo kha ṭha tuk. Nan hmawt tuk ahcun mulo tlau si le kha i ralring u. A tih ngian timi nih tlaih peng hau. A tih saih. A tih ngian te nan a tih saih nih tlaih peng hau. Conscious mind ti mirang nih mah kha kha conscious mind kha a ṭhawn tuk a hau mah kha kha lio ah khan. Aw keimah hi tin ka diar awk si ti nan theih hau. Philippine ah kan tonmi tam tuk cu Korea pawl hi a deu an tam tuk Korea pawl hi a deu an tam tuk. A tak an tam tuk lio Korea cu tangka ruah a tam tuk an um kan theih tuk na a tlu kho na lo lo an nam hna i an tluk khawh lo cu an thinlung an kal tak hna. Mah kha an mak ve nak cu bawhtu in rak ngei peng. A tlu lai ti khatin an ti tik an tlu cang. Zoh hmanh nu minung kan nak cu kan i fian a hau. Ma cu khua cun na tlu ma ka ti. Tlu ve ko ti aw ṭha ko cu an tluk cu na nia na pum rua pi zin na tluk khawh ti a kan nam cu ta an ti. Dihlak cun nam hna lai lo mu a nam min um ve rua ka thei lo ke cun ka nam bal ve lo e. Mah tikah khan voikhat cu cawnpiak nai kha hika rami vialte lak hin mah chairman nupi cu dia kha ṭha mu nang mi ngaihthiam lomi na ngei ma ti ngei e a ka ti. Ya a tluk ni le na thlu peng ngaihthiam lo ni le na ngei peng ka ti. Ka thei ve lo a ka ti. Laimi cu kan van tluk bak hin dakaw kan thawh bak dakaw ka pawngkam hi a piang thar lo te bak kan zoh colh cu. Kan tluk ah hin kan lungfim ti rua lo te bak ka ruah ka cu. Kan thluak zong hi caan caan cu i piah pah kan hau cang. Thlarau ram hin hrut tuah hna hlah usih. Hrut tuah hna hlah usih ti chim ka duh. Ningcang tein Bawipa hi lungfim tein thangṭhat hi a biapi tuk khah. Mah le mah hngal lo tiang tiang kan nutung no pawl na emotional na thinlung ummi kha a lu na laih tuk ahcun na va nih aan mak lai. Kei cu mu lungthiang tein kan pa bak khi ka dawt ve tuk ca mu mi hmai cun rak chuak selaw nungak pawl bak a cung ah kai law kan ṭhuat bak hna le kan thongh bak hna le ka va cung cu zeidah nan kainak ding um zeidah nan i sai thlarau ram ah thlarau nih a ka chimh hei ti phun i mi nupi le mi va zong cawh moih i um te hna i aa dawh cah ma ti tuak hna usih. Dawhcah lo tuk um te hna hi thlarau ram minung kal dan si lo khah. Kei cu kan pa cu ka siang lo rengreng ka tawun tu tuk bia si lo nu nih zoh dawh lo mi pa cung kai te hna hi India ram ma si ki Mizoram ma si kha ka fiang lo an pastor ma si zei dik si thei ve hlah a ti ka toidor te ma si nu pawl nih ni ci ti an khalh kha biakinn ah zei khalh a hau cu khal nan du ca le a va khal u. Ka cu mu ka ka thin bak hi Pathian kong ka chim cu ka thi lin pah ve ka ngaithiam ko mu. Bawipa dawtnak tu hin kan nun hi pil hna usih. Kan nun ram tu hi kaltak kho hna usih. Kha bantuk minung pawl cheukhat kha leng ram ah hin dawkaw chawnh awk an ṭhat lo cu. Mi innpa zong an rem lo eh. Innpa hrim zong an rem lo eh. Cucu fak deuh in ka chim sual tio. Thaizing le thlarau ram kong zei zumhnak kong fak pin chim ṭhan te lai. Kan nih cu Khrih ta kan si ti fiang hna usih. Zakia nih cun a nun ah Khrih a ngeih hnu hnu cu a kaltak khawh cu a har tukmi tangka hmuh peng ding simi a kaltak khawh bantuk kan nun ah a har tuk kan timi zu nih a kan ṭem cawnnak vialte zong kha Bawipa nangmah thawngin nangmah loin cun kei ka luat kho lo ti Bawipa tu zan ah hal hna usih. Na nun ah Bawipa rak hal tu zan ah keimah zong nih ka rak hal lai. Ma cu nun he kar kan thlan hau. Cucaah nang le kei cu Khrih sal kan si ti te kha tuzan Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.